күн көрсүһэр, ана сүрэх кытытынан сопсо хаптан итэни, абый буома быстарыгар соҕотоҕун титэни, Хотугу кырай булчута, колхоз кыра долгунча, Хотугу кырай булчута, колхоз кыра долгунча. Күн аайы бэлэмнэнии, репетиция, үлэ күүстүү оргуйар. Кулун тутар Хүрбэтүүт күнүгэр Арктика куоластара диэн улахан концерт буолаары турар. Туймаада ансамбль көмүс куоластаах хотуттан сылдьар солистара бу күн дойдуларын ахтылҕанын, тапталларын туһунан ырыалары бэлэхтиэхтэрэ. Хоту дойду, Арктика дьикти кэрэ көстүүлэрэ, айылҕата бу киэһэ кэлбит дьону ис дууһаларын сүрэхтэрин сымнатан үөрдүөҕэ. Эдуард Баланов Булун улууһун саамай дьикти кэрэ сириттэн Найбаттан төрүттээх. Муора кытыытыгар улааппыт буолан дуу, муора курдук дириҥ, күүстээх куоластааҕынан биллэр. Булун улууһун биир саамай кэрэ көстүүлээх дойдутугар диэхпин сөп. Булун улууһун Найба нэһилиэгэр улааппытым, онно оскуоланы бүтэрбитим, уонна оҕо сааһым барыта онно ааспыта. Хаха сиригэр хоту улуустартан барыттан биһи бөһүөлэкпит муора үрдүгэр турар нэһилиэк. Олох өҥөйөн турабыт. Муорабыт буолуох 200 метр. Буллаҕа дьэ атыттар буллаһын километр иин буолаллар эбит 800 метр иин буолла биһи олох муора үрдүгэр олорор нэһилиэк. Онон кини уратыта онно дьаһаныыбын. Оннуттан бу нэһилиэкпит Эбээн национальнай нэһилиэгэ диэн уруккутунан тыһынчаҕа киһи киһи элбиир диэбит билигин оттон бу түс сүүсчэкэ киһи билигин даҕаны олороллор. Ол гынан баран бэйэм оттон бары өр өтөр буолбаккабын тиийэ сылдьабын. Ахтылҕаным маннык. Дойдубар ахтылҕаным просто улахан миэхэ. Бииргэ төрөөбүттэр хаскытый? Биһи бииргэ төрөөбүттэр сэттэ оҕобут, бары уолаттарбыт, төрдүс уолбун. Аны кыыс диэни билбэккэ улааппыт оҕолорбут. Инньэ гынан оҕо эрдэхпититтэн та аҕабыт биһигини айылҕаҕа сыһара, булка сыһарбыт буолан, барыттан балык буоллун, техника буоллун, чэ барытыгар сыһыаннаахпыт. Ол гынан манта биир хайыырбыт диэн кыыс суох этэ буоллааччы. Ийэбит оҕотох. Кыыстаахпыт да ийэбит билигин даҕаны баар, ийэбитин барыттан бүөбэйдээн, таптаан илдьэ сылдьабыт. Ийэбит оҕуһуна буолбута быйыл. Барыллылар. Оҕо эрдэхпититтэн тэннэ мин маны тин эттэхпинэ аҕабыт сыһыарбыта. Аҕабыт музыкаҕа бэйэтэ сыһыаннаах эбит. Эрдэ эмиэ эдэригэр колледж культуры кэн тутарса сылдьыбыт эбит. Аҕыйах биримэҕэ сүйүөрнэ сылдьыбыт быһыылаах. Онтон ол иһин баҕар эбитэ буолуо, биһигини бука барыбыт оҕо эрдэхпитэ баяннарбыт буоллун, гитара буоллун, туох бар музыкальный инструмент барыта баар этэ. Ону таһынан видеокамера буоллун, те бу барытын олох эмиэ уста сылдьар киһи этэ. Оннуттан элбэх бу гастролга артыыстар кэллэхтэринэ олох барытын эбэһээт аҕалан, диэбитэр аҕалан чэйдэтэн, аһатан-сиэтэн хас биирдии концерт олох көрүөхтээххит диир этэ олох күүстэринэн хаччы биэрэ-биэрэ ыыталлар. Тэнни гынан биһи бу ырыаҕа оттон түргэнник кыстыыппыт быһылаах ол гынан баран мин оҕо сылдьан олох ыллаабатаҕым. Куолаһым эмиэ оҕо эрдэхпиттэн мин классическай ырыаны истэр этим мин диэбэппин билин бу бэйэм баритон куоластаахпын. Ол гынан оҕо сылдьан бу баритоным суох этэ. Иннигэр мин учууталларым да соһуйбут буолуохтаахтар, биир дойдулаахтарым даҕаны соһуйбут буолуохтаахтар. Бу эдиктэрэ эмискэ дьэ бу улахан ырыаһыт буолан биирдэ одноклассник этэн турар дорҕоонноохтук ыллыыр буолбуккун дии диэбиттэр. Икки тыһыынча эмиэ бу музыкальный педагогическое училищеҕа тутасын киирдээх музыкальное отделение. Ол гынан онно ырыаһыттары бэлэмнээбэттэр, музыка учуутала диэн педагогическай буоллаҕа оскуолаларга бэлэмнииллэр. Ол гынан баран ырыаҕа биир үөрэтэллэр этэ. Ол онно аан бастаан классическай хайысхаҕа сыһыарбыттара академическай. Ону Юлия Федоровна диэн учууталым бастаан мин истэн барар этте. Эн миэхэ олох улахан ырыаһыт буолуон диэн. Ону мен испэр күлэ санаатым. Мин куолаһым таҕыстаҕына ынырык куһаҕаннык иһиллэр этэ. Олох маны диссонируйдуур кулгаахпар. Бэйэм куоласпын сөбүлээбэт этим. Атын оҕолору көрдөхпүнэ, атын оҕолор наһаа үчүгэйдик ыллааччылар. Просто хайдах ыллыахтарын сөбүй диэн. Өссө миигин хайдах үөрэххэ ылбыттара буолла диэн мин сөҕөр этим баста. Онтон ырыаҕа хыстан-хыстан кыра-кыралаан училищены бүтэрбитим. Училище кэнниттэн маннык онно үөрэнэ сылдьаммыт бөлөх тэриммиппит уолаттары кытта квартет диэн. Онтон ол квартетынан ыллааммыт бу республиканскай конкурстарга место бастакы место булбуппут, ол курдук баран истэхпит квартетынан туймааллары бастаан көрөбүн, туймааллары оо сөҕөр этим, оо туймаада диэн маннык улахан ырыаһыттар бааллар эбиттэр. Онтон 2 сыллаахха театр эстрады киирэбин. Театр эстрады киирэн баран бу ансамблбыт ыһылынна кыра-кыралаан. Уолаттар баары тэн ойохтунан киирэн бардылар, нээдик хадара тэн маннык ыллааммыт айахпытын иитти хоппут эбит. Иннигэн хода хаалан Ол хаалар биримэбэр үчүгэй дэппиттэр эти Туймаадан ансамблга кастинг буола турар эбит, эрик баран буолар дesen. Ону мин ол миигин Туймаадаҕа хадалыахтара дии. Оны ыла туох да куластаах тигии буолбатахпын диэн эртим. Иннигэнэ икки нэдиэлэни быһа бу ааны кэлэ-кэлэ аттаран сылдьыбытым. Куттанан. Бары. Киириэхпин киирбэппин там. Ток киһи оҕо буллаам дьэ оҕо булан киһи куттанар хайы ол миэхэ далыахтар эгин. Инни гынан бу хаста да ааспытым. Онтон дьэ биир күн хаһан ылыманнык диэхпин дьэ дьэ күүс ылынан бу ааҥҥа дьэ тоҥсуйан киирдим. Киирбитим манна Светлана Павловна уусуран халайааччыбыт төчөргө директорынан олорор буоллаҕа дии. Баар эбит. Оннуттан бэйэм биир дойдулааҕым оччолорго туохха администратор диһдер Ольга Победовна билин управление культура начальнигынан олорор булунга кини бу администраторын үлэлиһи биһиэхэ. Тоно киирэн прослушкалаатылар. Истэн бараннар тоно оруобуна мин киирэрбит Серафим Ксенофонтовчан оруобуна тэҥҥэ киирбиппитэ. Кини кэлэн барбыт эбит. Аны кинини ылбыт. Тока киһитэ кэлбэт үтэ аҕабыт. Ну, киирэрин киирбит уонна кэлбэтэх. Ол иһин араһа кэлбэтэ дии санаабыт. Инньэ гынан миигин чэ эйигин боруобалыахха диэннэр нота биэрдилэр. Бу үс күн иһигэр бырыалары үөрэттэххэ эйигин үлэҕэ ылыам диэбит. Вот. Инньэ гынан мынаттан бу Туймаада ансаамбылга киирэн хааллахпыт. Тол гынан баран ылар күнүгэр эмиэ кэлбиппэр Серафим кэлэн турар этэ. Онон мин киирэн бараммын, оо, үлэтэ суох хааллым баала. Дии санаабытым, аны ол гынан барантан Ата эмиэ айылҕа туга булууллаа дии, чэ иккиэҥҥитин ылан боруобалыахха диэммит, инньэ гынан Туймаада ансаамбыл ол 2004 сылтан биэс эр киһи артыыстаммыт. Онно дьэ ол ол күнтэн Серафимныын иккиэн дьэ Туймаадаҕа киирэн көмүс составка киирдэххит сразу. Аттан билигин иннэ дииллэр. Оннуттан онно уһарыллан таҕыстахпыт дьэ. Уонна ти баарын куолас туһунан ыйыппытыҥ батта. Куолаһа буллаҕына онно даҕаны мин куоластаахпын диэбэт этим. Ол гынан баран биир маннык түгэн кэлбитэ. Светлана Павловна устатын халайааччыбыт таҥа үлэлииһэртэхпинэ икки сыл көдүүллээтим онно миин этте. Эдик мин эйигин за профнегодность устууһум быһалаах диэтилэр. Ол онно миэхэ манна өйдөбүл кэллэ мин бу тугу эрэ иһитэри гыммаппын диэн. Ол онтон чэ ыксааммын булуоллаҕа да маннык өй оҕустурдум уонна туох баар бу үлэ кэнниттэн холобур үлэбит үс чаас иккиттэн биэскэ дылы сылдьар буоллахпытына мин киэһэ биэс кэнниттэн хааламмын эбиһэ дьарыктанар этим туох баар уолаттар ырыаларын барытын ыллыыр этим аны олох күүспүнэн үөрэххэ киллэр дии-диибин эккирэтиһэммин икки тыһыынча сэттэ сыллаахха музыка үрдүкү оскуолатыгар киирэбин уонна Вячеслав Петрович Лугинов диэн Свердловскай консерваторияны бүтэрбит театр опера балета солиһа баар этэ. Киниэхэ үөрэнээччинэн киирэбин. Аны кини миигин истэн баран эттэ. Бастакы экзаменмэр иһитти уонна эттэ. Ну, Баланов, я тебе так скажу. Петь ты не умеешь, но стоишь ты как народный артист. Она ты мен онно туох курдук ыллаа диба. Оттон оҕо киһиэхэ бакыйан ыллаабаккын диэн, аны бары этэллэрэ бары ыллаабаккын дииллэр билигин. Хата ыллаабаккын да хатаан ыллаабаккын диир тахтарына тоҕо ыллыыбын дии саныыгын диэн. Аны киһиэхэ ис куолас диэн баар. Холобур, испэр ыллыы, наһаа үчүгэй ыллыыбын дии саныыбын. Испэр. Только таһараары гыннахпын онтукайым куһан баадыттаххар иһиллэр баары туруоруллубатах иһин буолан. Онтон билиҥҥи өйдүүрбүнэн этиэҕим, билин бэйэм үөрэхтээх киһи буоллаҕым дии, бу үтүөлээх артыыскалыы тиийэн кэллим дии. Онон бэйэбин кытта бэйэм олороммун дьарыктанаммын, учууталларым сөпкө сөбүлээннэр холобур, бу Александр Ушницкай, Гаврил Николаев курдук улахан адьахха улахан ырыаһыттар буоллар. Миэхэ эмиэ этэллэр этэ, этигэн ыллыахха наада. Оҕотох ыллыаххын аны кинилэргэ тардыһаммын, кинилэргэ талыһаммын, бу эбии дьарыктанаммын, куоласпын дьарыктанаммын икки сыл курдугунан эмискэ ол ис куоласпын истэр куолаһым тахан кэллэ. Ол тахан кэлбитигэр бэйэбин дьэ куоласпын сөбүлүүр да буоллум уонна кырдьык даҕаны ыллыахпын сөп эбит диэн кэлбитэ. Светлана Лаврова уонна Николай Роббек уонча сыллааҕыта маҥнайгы дуэттарын суруттарбыттара. Куоластара бэркэ диэн табыллан, сөп түбэһэн истээччилэр махталларын тапталларын ылбыттара. Мечтабыт дии олох. Уруу туруккуттан мечтайдаан бараммыт ити бу хаҥа быйыл дьэ туохха бу киирдэ. Дьэ тыкыдьык өбүгэлэр просто олох оҥоруҥ диэбиттэр быһыылаах. Ол иһин бу исиспит Титтэн тахсан иһэн олох туох эрэ толкуй күнээйи, туох эрэ били рилс устабыт. Вообще атын соҕус направлениелаах бу холобура билигин биһиэхэ это новинку диэххэ. Ол иһин наһаа интэриэһинэй. Николай бэйэҥ хантан сылдьаҕын, ханна төрөөбүтүн? Бэйэм буоллаҕына Үөһэ Халыма оройуонугар Арылаах бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Онтон уон сааспар Лазарянка бөһүөлэккэ олорон бараммыт ийэм дойдутугар Муомаҕа көһөн барбыппыт. Онно оскуолабын бүтэрбитим. Онтон икки тыһыынча лаахха Дьокуускайга көһөн кэлэммин үөрэххэ киирбитим. Тугу бүтэрбитин? Бастакы үөрэҕим диэн Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж. Иккис үөрэҕим буоллаҕына музыка үрдүкү оскуолата. А так кыра эрдээҥҥиттэн эн били ырыаҕа талааннааҕын биллэр этэ буоллаҕа да? Бу ийэм Төһө да образование үлэлиир буоллар кини били местная самодеятельность диэн баар дии. Били бэйэлэрэ ансамбллаах этилэр, бэйэтэ сольно да ыллыыр этэ. Ону наар ийэбин батыһар этим. Ону хайда эрэ истэммин, бэйэм ырыаһыт буолуохпун баҕарбытым. Учууталларбар махтал буоллаҕа дии. Куоласпын туруоран биэрбиттэрэ, хайысхабын ыйан биэрбиттэригэр. Сайын аайы оттон бу Халымаҕа көтөбүн, дьоммор, дьоннорум бааллар, кырдьаҕастар. Аҕам үлэлиир, эмиэ ветеран сцены олох специально маннык туох корочка биэрэллэр. Ону олох бу саха сирэ ветеран сцена аҕыйах киһибит. Биэс дуу, алта дуу хас эрэ киһи диэбиттэрэ ол быһыгар мин аҕам баар. Ийэм эмиэ пенсионер, сиэннэрин көрө олорор. Дурманом сладким вилом, когда цвели сады, когда однажды вечером в любви признался ты, дурманом сладким вилом от слова твоего поверила, поверила и больше ничего. Ыллыыр дьоҕурун эйиэхэ ааҕыттан кэллэҕин? Аҕам оннуттан ийэм эмиэ ыллыыр. А так олохтоох, ортокулум олохтоох Да, олохтоох. А так бии буллаан это мне история туох диэн корни Башкортостан дуу, татары дуу, казаки диэн точно бар. Папам казак. Полин баачыка кэлэн баран уруу-туру тотойсу буоллаайды да Лавров диэн поп диэн баар этэ. Ону ол пра-пра дедушка бытыгар туох Лавров диэн туох биэрэр, бэйэтин фамилиятын биэрэр ол баачыка. Полиһин. А так фамилиябыт ынырык куһун. Туох эрэ Шахмет кимири диэн олох уппуһун фамилиялаах этибит урут. Полиһин билигин оттон бэйэтин Испаниятын биэрэн Лавров буола сылдьабыт биһиги оттон. Эбээн ырыаны ыллыгын кэнсиэргэ? Да. Ханнык ырыаны? Эбээн Буган диэн. Эбээн Буган диэн. Төһө табыллар, төһө тылын өҕүллэр? Оттон син туох били урут истэр буоллаам дебатта одноклассницаларым эҥин бааллар. Ол иһин целый туох бар ди биһиэхэ Березовка диэн бөһүөлэк. Ол иһин как-то били на слуху арый бар буолан били туохтуубун. Үчүгэй, нормально. Кулун тутар сүрбэ төрдүс күнэ уонна биһиэхэ бу биир кыттааччыбыт, биһиги солиспыт Эдуард Баланов төрөөбүт күнэ буолар. Кини сыанаҕа көстөр төрөөбүт күнүн. Ол курдук мин ийэм төрөөбүт күнэ буолар, ол иһин бу кулун тутар сүрбэ төрдүс күнэ биһиэхэ чугас. Верхоянскайтан сылдьар Гаврил Васильев оҕо эрдэҕинээҕи баҕа санаата туолан, билигин улахан сыанаҕа тахсан ыллаабыта уонча сыл буолла. Күн аайы бэйэтин талаанын, дьоҕурун күүһүрдэн элбэхтик дьарыктанар. Эдэр ыал аҕата бириэмэтэ барытыгар тиийэр. Ол курдук бэйэтэ тэринэн мин үлэһит киһибин диир. Үлэни өрө тутан, кыһаллан, эрэллээхтик иннин диэки хардыылыыр. Кыбыстардыы туттаҥын, долгутаҕын сэгэриэм, сүрэҕистиҥ тылларын, ыллатаҕын ырыабар, туохха да тэҥнэммэт кэрэ нарын сибэкким, туллукчаным бүөбэйин, Кыраһыабай кыысчааным, бүтүн аан дойду соҕотох эйиэхэ эрэ эн тускар сэгэриэм итэҕэй доҕоччугуом көҥүллүөн эрэнэбин эйиэхэҕэ Бу орто дойдуга кимтэн да дьоллонуомуй, кэхтийбэт сибэкким үйэлээх ньургуһунуом. Эрэн, Миэхэ этэр тылым эйгэтигэр иитэҕэй. Дьэ бу Голоса Арктики концерга кыттаҕын дуо диэбиттэргэр үргүлдьү сөбүлэстин. Аха. Даже толкуйдуу барбатын. Ох. Сразу истэр этим муну тух диэн. Маннык проект оҥорбут киһи диэн. Онон оннукка бэлэм сылдьыбытым. За туох диэххэ любой хамнаныыга туохха барытыгар кыттыабын диэн. Туймаада үлэлээбитим онусунан буолла. Үөрэммитим чуть сыл музыкальный колледжка Марширков колледжыгар. Ол кэнниттэн кытыанча 16-лаах бүтэрэн бараммын бу Туймаадаҕа сразу кэлбитим. Онно мен кастингин ааспатаҕым. Күһүн оттаан кэлбитим дойдубар. Ол кэлэн бараммын Дьэ, онно уже үөрэхпин бүтэрэн бараммын чэ оттон бэйэм идэбинэн алгыы үлэлиэххэ диэммин Туймаада ансаамбылга киирэн атым туох прослушка ааспытым. Ото бэйэм манна киирэн үлэ көрдүү кэллим диye киирдэҕим диye. Ити ансаамбылынан ыллыыр миэхэ туох диэн эттэхпинэ урут кыра эрдэхпиттэн бэйэм маннык ансаамбылга ыллаан ылааппытым. Ити учууталларым буоллаҕына Олег Викторович уонна Полина Гаврильевна Домниналарга үөрэннэҕим дии. Куоласка маны бэйэбит араарар этибит эмиэ. Уонна бэйэбиттэн дьоҕурдаахпын эмиэ куоласка араарар. Онон наһаа билээбитим. Киирэн ман хата холонуохха баар эбит диэн. Бастаан киирэрбэр чэ эмиэ долгуйааннар бааллар этэ. Ону хайдах ону убай бу убайдар диэн ааттыым буолла дии. Ону уолаттартан манна пример ыламмын бэйэм маннык тутталларын хапталларын көрөн, ону үөрэтэн, чанчайан маннык тэҥҥэ маннык кинилэр кэлэн таххан турабыт. Ону бэйэм таххан оннук турааччыбын дии кыттык. Онтон барыта оннук тугунан ылыннаҕым дии. Бэйэтэ бу Туймаада уолаттарын стилигэр киирэн хаалаҕын Аха, онно үчүгэй онно киирэн хаалбытым. Кинилэр хайдах тутталлар, онно туттабын, ханна ханнаналлар, онно ханнанабын. Оннук гынаммын тон бэйэбин маннык эмиэ. Артыыстар Светлана Павловна Ивановаҕа Туймаада ансамбль уус-уран салайааччытыгар махталлара муҥура суох. Олохторун киэҥ аартыгын арыйан, итэҕэйэн, эрэнэн, өр сылларга бииргэ үлэлээн кэлбит киһилэригэр дьолу-соргуну баҕаран туран ырыаларын аныыллар. Хоту уһук киэттэн диэммит бэйэбитин өрүү маннык Киэн туттабыт, э? Дойдуларбытынан киэн туттабыт. Аны мен холобур билиэн бу Арктика, Арктика диэн наһаа маннык ити ол туһугар Арктика хайдыытын туһугар диэн эмиэ элбэх үлэ бара турар дии. Онон эмиэ бу Дьокуускай куоракка мустубут бэйэбит ол уһук хоту үлэлии сылдьыбыт дьоммутун, бары чулуу дьоннорбутун иэн хадара биир концертка түмэммит наһаа үчүгэй бу хоту барыта хоту тематикалаах диэн хоту тематикалаах ол ата дойдубут туһунан ырыалар барыахтара үҥкүүһүттэрбит кыттар үҥкүүһүттэрбит эмиэ барыта хотуттан төрүттээхтэр ини ыһыалы оҕо хуорун аҕаллыбыт инник көстүүмэ Туймаада ансаамбылга биирдэ да буола илик Туймаада ансаамбыл өрүү бэйэтэ ыллыыр буоллаҕына билигин оҕо хуорун кытта биир үчүгэй мин бэйэм нүөмэр турара хайдабын хэп онон наһаа үчүгэй лох көстүү буолуо диэхин онно хоту дойду хаамай баары Тугунан эһи биллэҕитий, эһи хотулар бу диэтэхпитинэ бэйэҕитин хайдах хайыы этэллэр буолта хоту дойду дьоно кэллэхтэринэ зал тубус толору буолар үһү диэн. Биһиги бу истиҥмитигэр сытабыт диэн искренность диэн нууччалыы да биһи наһаа маннык аһаҕастарбыт дии. Аны өйбүтэ туу түспүт этэһэр диэхпитин оны оны этэллэр тоҕо оннук гостеприимнайгыты диэн биирдэ ыйыппыттар этэбин би отон уһук хоту дьон ааттыын оннукпут дьоно дьон кэллэҕинэ биһиэхэ ким да буоллун ылбат да диэ ол нуучча омук буоллун атын омук буоллун киһи эрэ кэллэ диэҥҥинэн үөрэҕин аны ол үөрэн кэлбиккэр була чугаһынан биһиэхэ бу эҥэрдэр холобур чугас-чугас нэһилиэктэрдээхтэр батта барар бу таҕастар да куораттара бу турар биһиэхэ оннук буолбатах буоллаҕа дии ол иһин биһиэхэ хас биирдии киһи ол хатаан ыллаатын да ыллаабатын ким да кэлэн баран концертыбын диэтэҕинэ зал бит толору буолар Ону мин саныахпыт бу 24 март кулун тутар үрбэтирдис күнүгэр эмиэ хоту дойду дьоно ол ахтылҕаммытын таһааран онно эппиккэ үтүлүк миэстэ уурар хир хуох курдук ол тобус толору тоҕуоруһу мустуохпутун баҕарабыт уонна дойдубут ахтылҕанын олох дирин өйдөбүлүн биһи эһиэхэ эмиэ тиэрдиэхпитин баҕарабыт дьоммутугар уонна бу Сахабыт сирин дьоно эмиэ дьоммут эргийэ бары кэлэннэр олох хоту дойду тыынын, салгынын барытын олох ис сүрэхтэриттэн истэн өйдөөн барахтар наһаа үчүгэй тэрээһини бэлэмниир диэбит диэн. Чаҕылхай сулустарбыт, тапталлаах артыыстарбыт бу киэһэ сүрэхтэрин сылааһын, ырыаларын маанытын дьонноругар бэлэхтиэхтэрэ. Көрсүөххэ диэри кэнсиэргэ.